Sveti oče Vasilije, pomoćniče silni i zaštitniče milosrdni, čuj sada molitve naše, suze i uzdahe, kao dobri pastir koji traži zalutale ovce i za njih strada. Okupi nas oko kivota Tvojega i nauči čudotvornim poukama Tvojim, da bismo Ti blagodarili i slavili Oca Nebeskog. Naše se duše grče u porocima, ali plaču u pokajanju kao zabludeli sin, koji je tražio Oca da mu oprosti, i kao posrnula žena koja je priznavala grijehe. Sagriješi smo mnogo, sagriješi smo u znanju i neznanju, gordim mislima i sebičnim srcem, riječima, djelima i propuštenjem, te naučili smo mnoga dobročinstva. Zato pogledaj na nas, ranjene i izobličene u nevaljalstvu, pogledaj u blaži bolove i patnje duše i tijela, i daruj nam izgubljeni mir, bratsku ljubav i radost nebesku. Molimo Te, pozovi sve svete iz roda našega, sve svete mučenike, pravednike i prepodobne, i zajedno s njima umoli Gospoda slavljenoga u prestoj Trojici, da nam podari oproštaj grijehova i spasi nas od adske propasti, tako pokajani i poučeni da bismo mogli Tebe veličati i slavom slaviti, bespočenog Oca s jednorodnim Sinom i životvornim Duhom, sada i svagda i u vjekove vjekova. Amin. Molitvenim zastupništvom svetoga Oca našeg Vasilija Ostroškog čudotvorca, Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj nas. Amin. Bože moži i Majko Božja, pomimi pasi nas griješi.